Mar hide-hide goar ni de bata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, amin. Matua maganuk nama kabiari Jehovah, namar parange diaka dalanna, sai panganom mudo naniula ni tangamu, matua maho jalasonak. Terus namamu nama berkuil yang ujurma di bangsa kami jauh. Terus nasni hausi doakan anakmu Maria Meda. Idama nama kabiari Jehovah. Saudara namamu tulis mari pagi. Habe dulu agama bakul mutiara. Posdo bani harajauna dinasida. Di sinamo pe dan tagamo kurangan nasida dengan hukum nasida tu ibana dan dungadom najat saledik mangulu ibana dengan mana udah mengisi jemna jalan susah dan ibana si pawodo anggurupa hasoloan orang jala alu samlindo hauliyo solibaya nama kabir Jehovah itu sibuzio. Haleluya. Martangi yang manta. Ali aman amin dari berwaginja. Horo nama katufan patro masalah ini. Ida horo nama namio. Murdiolo Erikson Siahan. Doho Heriwati Guru Sikumor. Nama sakat lahu martagas. Jalan rodo nasida di bagasan asini roham pasu-pasu jalan ramoti manasida marhite-hite pakaholongi rajai manasida marhite-hite tondi purbadia asa di nalaho mamuka jalan marutung di bagasan dami parumas sarekion nasidai tangi pematangi yang namion alani asi dohot holong di roham. Amin. Ini saatnya
Kami di bata nasumurung sian seluruh naroha. Mana mangaramoti ate-ate jopot pikiran mula. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan Tei. Amin. Damang doa taingan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Fatani di bata nagabi ujahan. Iman dinama muka pardon sore dewa anak tebokku dibuatan Benet Amido iman siang prose dulu ayat sapoa soal makadana hidup di sini alai diginjam misalnya Ima kahuman yang baik Aido kahu inasa hari paso Mulu di bahasa Indonesia di sono. Dan di atas semuanya itu kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan hidup sahana orang semadi kita salubna Salam. Dalam doa daina yang melakukan di bagasan Tuhan mungkin di kita salubna menginjil kita dan di doa-doa yang berbulan sonsoni sian dada remaja dungi naboso dungi dua asalnya sempurna mana di bagasan kelas biolog alai berusaha do dan akadoman dengan cara poka asauni satu komima nanti kawan-kawan itu alai pagi asa tunggu isiko di bagasan hari pasok ikut holongi nama ibodi tamumomi nabi kawan-kawan ini holongi itu rahu nasudik jala holongi itu nakui patulusut sambuna sawadia iman soal disakapan di orang ala itu nanti aku pengantin dan mungkin dalam hidup kamu naikkan nama badan kamu di bagasan hidup alai makite holong nasihat mata jala holong imian nang di bagasan kamu jala makite hidup nagabi mangihoti rohanuna gabi disangkapi kamu nalah mamuka parola sarbiru alania di Jaboga hodo namangihoti rohangi rohanasiya umbahe nang di bagasa tikyo naro nasiya nalah menjala pasu-pasu ima pahiti-hiti na poso alania le Tuhan nang di bagasa tikyo pe asahoma ale Tuhan di nama buraja jalahoma ale Tuhan nama bului hon nasida dinasa mandalani pakoma sarepil nasida jalahoma ale Tuhan natokto mangale hoton ip asa marbu hon nasida patupaho ibagasa nasdiroha do dami nasyakko mari pihide Yesus Kristus yang martai amin.
di baheni tangi kamu majolo hatani di bata taringo turuhu ni patungo saripeo ni halak Kristen na pinuka ni di bata pinabuana di hatanai dung di tokpa di bata jolmai dido ibana ma dang dingkan sasada bawai kunjung kubain ma di ibana sada buru-buru panggurupi bahe akupna dungi dibuat di bata ma sada rusuk sian bawai menjadi kon buru-buru dungi di masuk-masuk mana sida akup ni dido Tuhan Yesus dan jadi paulah ni bawa jolmana aina paulah kon jolmana dungi diuli na asi nama ngalakup do ibana jalan nama nguli naung sirangipe pangalakup do atau napi nadumu di debata dan menjadi sirangon di jolman songonondo dido hatani debata tu bawai hamu akka bawa hu haholongi hamu ma parti hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama ngalebon diri na humokopsa dibaheni ia mamudai hamu tunasida unang hamu marimas hoso iko malo hamu mandungani nasida sangat baik kamu nasida songondongan panian di hanguluan nasora sudah songonondo didok hatani dibata tuakka buru-buru hamu akka buru-buru oloi hamu mah hatani bawamu nabi songo pangoloy muna di Tuhanmu ai bawaido uluni parti hutana songon Kristus uluni huriai ikon botor forman toman mardongan halampoho dohot hamenahon niton diparangi ni buru-buri imana arga di jolo ni dibatang dohot di jolo ni jolma atau parangeo kamu mah hatani dibatang solukon hamuma para sirohao dohot habasaro dohot haserepon iroha masih paunianian jala masih siam mahamu saluhu riting iroha muru rimas panunggahion dohok pangicapioni daume sian hamu diginjang nai saluhutna masya holongan mahamu aido rauh-rauh ning asa tinggal dungi dami nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi naimuna marhiti-hiti hata manang pambahena totong mai marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulahuna atau nungali bigi hamu hatani di bata taringo turuh ni parlonga sarepeo ni halak Kristen namanukum ma aun wain jumolo liho ale pangoli Murdiono Erikson Siahan olo doho makadong jokon di jolo ni di bata na umboto saluhut dohot di jolo ni akadongan na pungu di huriaon di pangidoro hamdo si Heriwati guru situmora nani ririk monga bidong hamu saribe olo doho maka holong ibana sian nasaroha doho mangulong sian nasa gugum huhut marparangi nabadia rab doho ibana olo doho manganjuan ju ibana tungsura marhagaleo manang murang parangina jalan satuka kaulahum manang tadi kolom muibana pai madisirang hamatian hamusogot molong sadaro hamang moloi saluhut nai dogma alusu namanukum ma'aun wain do diho ale ina Heriwati guru Timorang naliririk ni Murdiono Erikson Siahan bahen dungan nasaribe na olo doho makadong jokon di jolo ni debata na umboto saluhut do di jolo ni akadongan na pungu di huriaon di pangidoro hamdo Murdiono Erikson Siahan gabe sinundukmu olo doho makahalong ibana sian nasaroha dalam marpangalaho nature maradokon ibana doho mamarange parange nabadia pabuang halak Kristeko jalan satupa mangiloloko manan tarikonomu ibana
Paima disirah kamaten kamu sudut molonong sadaro kamang moloi salubut nai dogma adusu